haino hai lam sok firo norok jotono no khakhlayo norok jotono kaham kereng no tong baina hane belai no nangmani kok thai eba nangmani tabuk ni jorao nangmani kok no angtui phaijak tini nung abo hai borok de je borok parani gana gini ni borok bai eba gusti rok bai sajagi tongo je phonani buslale bopala khalanglak mungsa panu khlaimanglak beni life of bomungsa khaimia bomungsa success nya nai tongdi eba nok ni buma bufa bai phano nung tai pe khak glak kha nung tai bum per glak nung nai borok ya nung chanai borok ya nung osoi sing siu apti hinjak nai ni bisingo nung gei tongkan ke o video no puilan simi paithak sora khanala ni koijawo norok no belai kheno te गोबां borok no abo hai tongo je wan sugo sak no ang belai no bigra chingle belai no bigra rangkhokri puisa korei ani bufa bo korei bahai ke ang koto kuchu kotor kolok mannai ang bahai ke success ang mannai ang u borok hai ganang eba rang ganang ang anggi simaya abang wan suk simaya abani imang ang simaya abo hai chongmani jodi no abo hai ke bochongoi tongnai tongkan ke abo belai no wrong abo nung chaya wan sugui tongo tamni ke ganang na bagai ganang ngi no chaya ganang bigra ni se ganang ngi mano abo ni khawo muchungma ni khawo naima te nung sarangai ni samu ni a kobor chawi nung samu khlaimani te ni a muchungmani amu bai se nung ngi mano chini o hawo belai no bororok buma farok ni wan suk mu Ceraya caikangge no chongpai layo bono doctor sanamnai okra no khai engineer sanamnai engineer doctor no chungka chalaijak apsuk simino chungwan suglayo abono no kotor kaham hani chongo ki nung wan sugui naidi bayaro sangsaro joto ni busano doctor tai engineer mang khanke saboke te kubuni samungrok no khlaigamu saboke mani falnai saboke ba ব্যবসা খাইনাই সাবকে বা ওয়াটার সাপ্লাই খাইনাই সাবকে বা কারেন্ট ডিপার্টমেন্টও থাকামু সাবকে বা তামুক খাইগামু বাহিকে দুনিয়া চলিখামু দুনিয়া চলনা বাগৈ যত ধরনের সামু এনাই নাঙ্গো তে খাইজাক না নাঙ্গো হাবনি বাগৈ जों सिमी चिनी मुचुंमा आ डॉक्टर इंजीनियर बाय सिमी खेंगला तामनि हिनके जों मै खेतों खाइनाय बरक करि हिनके आ डॉक्टर गैबो tamno chawi thangnai bo abono kok chini na harmung kotoro simi chung simi wan sugui a doctor hinke simi no chung buibai kaham hanjaknai phonani buslale doctor ka engineer ka abo hai belai no chaya tamni hinke doctor engineer ngi bo rang kabang aji bo bakhau khaksang ma korei no khongga hanjaklai ma korei walai suglai abo musaya abo haino गोबां ma boma farok no bosani muchungmani eba bosani je rungmani bini sago je ability tongmani bo naimani aborok no naiya karino nijini muchungmani no sa bosani sakao thepai do abono nung ma angnai abono nung ma khlainai te obo haino गोबां ma buri sikla eba chala sikla tongo जेबो चंगु दङ आनिले अंक हामिया बले नो वीक आं साइन्स बो पढ़िया आनि मार्क्स बो हामिया आंबो बनो डिवीजन रो बो माया आंबो बनो रैंक रो बो खालाया आबो हाय जीवन फनो तान सुते आबो हाय वन सुक मुनि नखरि फाइदि तामनि के नों सक्सेस होननानै बागै निनि फर्स्ट डिवीजन माननाया नों साइन्स स्ट्रीम नि मोननाया abo belai no chaya borok ni nahar mong abo mangno chung tabungni गोबां ma guardian rok na abo hai tongo je phonani busajigle arso seporu belai no chung chikon kheno chung science poru ni sage sini no torjabu chung bo ei goring no kotor no fia science poru bo गोबां ma no nogo achukya musa samung khlaime abo hai tongo abo ni bagui no chung tamni bagui abo hai ang tabuk saka himale गोबां mano chung sinuo jack ma
Alibaba ni founder bo kuno science stream ni student ya bo graduation ni entrance so why ni why tham failing za te amono karibo police chakri bo interview rina thangmani aro jotoi khorok ba borok se interview ru aro ni bisingo khorok borino manthanga fia bo khorok san malia te oba haikino haino hai KFC ni waiter jora unna bagai bo interview ri mani a jaga suduno 24 jona interview ri ma bisingo 23 jonai manthanga fia bo khorok samani te oba haikino 30 bar interview ri mani 30 bar na bo failing fia tabuk chung jotono sitongo sengsarni duniani jotoni sai genang ni 33 number wo botongo te belano powerful borokne sini jago hake na nangkha bayaro science stream mo porijak simi denang success ngnani bagai tini Jack Ma no sinia Alibaba company no sinia ke bokori to jibono sakno chikon khetanudi waisa failing ma bai waisa klai ma bai tai buchanani wan sugya tangdi waini wai tham wai dog wai shini abo haike jesuk bar failing wa asuk no nini sak no krak khati chadi tei bonang ragai bucha fidi oba haike no teibo kabang mano chungnugui mano kotor kotor borok no oba haike no te kaisa chungse tabuk chini sengsar chini nok chini para lama chung sasa ngai thok kai chenai tongmani chung je musul sokna nanglia agin hai hurricane eba chati sokna nanglia abo tangai simi of bulb tongmani bagi a bulb musangi na chung chini nok pilalang tongo horandra gundrang yawi chung chenawi tong abo samni bagi male Thomas Alva Edison Thomas Alva Edison bojotoi 3 mas se poriobo tai joto bonogo frungjakha tei self study khlaika abo haikino 12 boshor boyoso bini khunju kaisa problem ma baikhe bini khunju khnaya mani komangai thanga haibono bo abono musa hamyao nalia bo abono positive kenakha pote bu chajagai saka jebo tabuk chakha ang yang ni buyano disturb khaimani rok ang tei borok ni kogrong no khnalia bobini samungno tebo bukhariwi kaham ke klaiman kha nei bo abono kaham khinogoi kaham digiti wan sugina ka te bojoto saro 4 ঘন্টা situ bo chakri khlaina thangmani bo chakri ni nokhori rizakha kari rizakha tambagi himale bono sajaka bo non productive ni bo wan sugo salbum wan sugmang bo bulb ni abiskar khlaika a bulb abiskar khlai thani bo bayaro bo waishaya wainiya waithamya waishiniya waidogya 10 baria 20 baria 100 baria 1000 bar 999 bar failing ka bayaro nor soi no khana 999 bar chung wan sugidaman chung bororok waisa wainei se chung failing khangkeno chung bai thango chung wai tham jo besing ke chung 10 bar chung klai khangke buchawana fia aboni ulo chung buchai ni te manno wan suginai di tinia Thomas Alva Edison bo 999 bar failing mania gulo bo 999 bar bini samung chaya unya tobo bo tebu try khayo chaya ngo tebu try khayo amti khaimang 9099 baro se bini bulb bosana manka bo jodi no 112 eba 50 harmani thangange tini chung a bulb made mankani maya binia khalok mani binia patience binia je kobor bini samungno tei boje jiddi je chini kok borok bai bus thaisang mani je khlainai inge khlainai e a bus thaisa mani bai tini jeng bal osengsar janaza jeng sasango bo wan suk mani tei bo kaisa kok saka sengsaro borok 5% se wan sugo tei 10% no borok chongu je borok wan sugo nei fia borok wan sugya tei baki bad borok heto wan suk mani slai
thui ma se hamza ko to bayar wan sugina di norok po percentage okla aboni bagi no koyo norok khata baidi why sha feeling ma bai why ne feeling ma bai kebel tang di bucha fidi te bu try klai di try klai mang tong di tamni ke Thomas Alva Edison sao bo 999 bar feeling mani abo bo feeling mohni jongya bo sao a 999 bar ang lama se man khaje abo bai bal suna maya ne anga lama se ang kari kharo to gai ni sao aboni bagi jeng feeling mani abono positive na hoy jeni farno te bukara khati sao se jeng jeni buskang ba go mi thamlane aboni bagi jotono ko kajarno tunu nonoro of video ni bishinti norte bo fan mani tongkan ke of video no like to share khani ta popai jadi tai tin no pula channel fai tongkan ke subscribe khlaya oi ta thang bai jadi hambai hai no hai next video mani fina jotono